Minimum wage. No worker can survive in Nigeria with less than 100,000 monthly. House of Reps, na dem come out talk this one. This one sweet my body because e be like say dem really know. Because dem say dem don dey fight since to make the minimum wage come up. Na so the reps come dey fight say make dem at least make am 100,000, because no how, na only this country problem dey increase, things dey cost, but salary no dey increase. Say make nobody, no worker can survive in this country with less than, even more than 100,000, dem fit still no survive. Baba, no be person buy two carton of Indomie. Escort, police escort am come house. Police escort the guy, say, ah, ah, you buy. The one guy for my compound buy three sardine, EFCC arrest am. They say they wan know the source of him income. Oh. So where he see money buy sardine? Where you see this kind money? Sardine one two, you buy three, three with Jendol bread. Ah! There's something wey you dey do wey you no know. You dey do money laundry because if you comot 100,000 na big money before o. 100,000 now is nothing. I will tell you categorically that 100,000 is nothing. According to the don, one thing break door, comot give me. Na him as he say, what, money or life? The guy bring 100,000 give armed robbers. Three of them na dey catch. 100,000. E too much. Na me no be like say we be thief. Take small. You say, hold this one. That was then o. That was, bros, now all this 100,000, you know say when you call am 100,000, e big. When your my don do, you dey drive car, me and don do dey. Hey, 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 hey! Sorry, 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 bros. What I'm driving is automobile. He drives car, you drive catastrophe. Then you drive automobile. Now you get 100K, you buy engine oil. Nine pa. For in language. Nine pa. Nine pa. You buy fuel, because normally fuel wey carry from here reach Okoko na like 7, 10K more or 10K. Say 10K. 10K. As you reach house, landlady say, ah, light don finish o. We wan recharge. How much? One five. Say, ah, no forget sweeping money. No forget sweeping money o. 2,000 you give. Say, man, I chop now. You go Madam Happy. One seven. You drink one bottle water. Oh boy. 200. Oh boy. 100,000 don dey go. For evening, say, okay, I don too stress. Man, I just go take two ball. I know say two ball dey go pepper soup. Money don finish now. Two ball dey go pepper soup. You take or fish. As you buy two ball, you say, okay, make you take one. No, look, fish, most of the you no fit only fish. Salary don finish. Fine. Salary collect today. 50K don go. You come dey ask yourself, say, wetin I use this money do? And these things are basic things you have to do. No be say these are not, no be galavant, no be say you go flex. You don do rush go do landlady gate last year. As na this year you go dey tell me say I wan collect my cement back. Something wey don dry. You talk about thief. E get one joke wey I dey try to arrange. Okay. No say mo test am. For my compound, any small thing, my landlady go tell me say, this one na woman she be o. This one say, this one na me she dey tell. She dey tell me say, you be woman na, you na woman you be. This one na woman. Na him thief enter area. Everybody lie down. Now we lie down. Now they say, where is the man in this compound? Na my landlady point me. I say, no. Shebi you say I be woman. Na you be the man. Stand up.